Kuri wa mbere, igenekerezo rya 5 Mukakaro, ishirahamwe SBFIC rifatikanije n'abafatanyabikorwa FVS batunganije uruganda ku mugwi wa mbere ruzomara iminsi 3, aho hazoba kandi n'urundi ruganda ruzomara iminsi 3 ku wundi mugwi wa kabiri. Abatumiwe muri urwo ruganda rwa mbere akaba ari abaserukira amashirahamwe y'ukuziganya no kugurana na RIM, Care Internationale n'abahurikiye mu mugambi Nawe Nuze. Umuhanuzi wa Buramatari ajejwe iterambere, Serge Sabukunze, yashimiye urunani rw'ayo mashirahamwe kuri izo nyigisho bariko baratanga ku banywanyi bafise imigambi mito mito basanzwe bahurikiye mu mugambi Nawe Nuze. Serge Sabukunze yamije abitavye izo nyigisho ko batazohengeshanya gushigikira iyo migambi ya leta ishigwa mu ngiro n'ayo mashirahamwe, aca basaba kuzikurikirana na nkama kuko arizo zizotuma biteza imbere biboneka. Akavuga ko inyuma y'izo nyigisho bazokwishikira ku rubuga kuraba ivyo bigishijwe yuko bariko barabishira mu ngiro neza. Rero icyo twagomba gusaba mwebwe mwese mwitavye izi nyigisho, ubwa mbere twagomba tubamenyeshe yuko ibi bikorwa byose, imigambi ya leta, leta yo yemeye kubashigikira mu bikorwa muba muriko murarangura. Nivyo ziko zishirwa mu ngiro na ke serukiwe na FVS, ko nibaza ko FVS n'umufatanyabikorwa, RIM igashigikira, SBF igashigikira, ayo yose ni imigambi ya leta. Mugabo abo nibo leta yahejeje kwizeza ico gikorwa, ati genda mudushikirire ba bene gihugu twemerera imigambi kugira ngo ibashikire neza. None rero twagomba tubasabe kandi dushimitse, izi nyigisho murarondera ngaha muzifate nka nkama. Muze mwirinde uruja n'uruza, gusohoka atakibasohokanye. Muze mwiteho izi nyigisho kuko nizo zizobafasha mu gutunganya neza iyi migambi yo kwiteza imbere, kuronka amafaranga mwiteka, siko? Mutunganye imigambi neza, muronke amafaranga mwiteka, mungere munayazigame. Amafaranga muronse muzoyaziganya hehe? Hariho amashyirahamwe asanzwe ajejwe kuziganya no kuguranana, aho twovuga Miteke, CCM n'izindi. Muri COOPEC, aho hose murashobora kuziganya. Nibaza yuko nabo nyene bazoronka akanya ko kuba hano bakabasigurira ingene vyogenda. Rero banyakubahwa mwese muri hano, tubifurije ko izi nyigisho zobagirira akamaro, kandi twifuje ko izi nyigisho zogira impinduka aho muherereye. Mwatowe mu bandi, mubere urumuri abaho mujejwe. Twebwe nyene nk'abasanzwe baserukira abenegihugu ku rwego rw'intara, tuzobagendera tuze kuraba ko izi nyigisho mwaronkejwe ngaha hari ico ziriko ziramara mu miryango bwa mbere, hari ico ziriko ziramara mu kibano, hari ico ziriko ziramara muri komine mbere, ndetse n'intara yose n'igihugu cose kize gishikirwe n'uyu muco w'inyigisho nziza muzoba mwaronkeye ngaha.